oleme Tabasalus ehituskaup 24 selleks, et rääkida Makita musta reede pakkumistest. Nimelt nagu ikka kõik suuremad kaubamärgid, suuremad kauplused teevad mustal reedel erinevaid põnevaid pakkumisi. Siin on aega vähem kui 6 päeva ja mind huvitab, millega Makita seekord lagedel on tulnud. No, Makitel on tooteid igat masti erinevate tööde jaoks erinevates valdkondades. Mida nendest me võiksime musta reede raames leida? Musta reede raames siis on hästi palju erinevaid tooteid. Alustades seal tolmuimejatest, lõpetades erinevate kombokittidega. Ja muidugi kaasa tuleb ka kingitusi. Küll 6 ampertunniseid akkusid ja erinevaid tarvikud. Räägime mõne sõnaga, aga võib-olla sellisest põnevamatest tööriistadest, mis sulle tundub, mis on sellised väärt ootamist? No näiteks kindlasti akkus külma ja sooja kast. Tal on temperatuuri vahemik -18 kuni +60. Lisaks siis need kõlarid. Et TMR203B. Mis on siis Bluetoothiga ühendatavad, oma vahel saab seadustada kuni 8 kõlari. Ja see annab võimaluse surround soundi teha. No lisaks nüüd raadidele, kõlaritele ja külmasooja kastile on tegelikult ka tolmuime. Makital tuleb mustareede kampaanias siuk mudel nagu TCL184Z, et mis on nagu ideaalne autosse just. Sest seal on hulgaliselt erinevaid tarvikuid erinevate funksioonidega. Samuti on seal peal ka puhumisfunksioon, ehk siis on võimalik madratseid matkal täis pumpata sellega. No ma saan aru, et hetkel on saladus täpne toodete nimekiri ja kas neid tooteid on palju? Ja neid tooteid on hulgaliselt. Alustades seal kombokiitidest, erinevad mutrikeerajad, akuhöövlid, seinas seinud. Teie kaupluses on kõik need tooted ka kohe olemas ja väljas, nii et kui see mustreede saabub, saavad inimesed kohale joosta. Enamus asjadest on meil kõik koha peal ja põhimõtteliselt tarne on võimalik teostada nädalaga. No see sooja ja külmakast on asi, millest me tegelikult ka oleme mõnda aega tagasi Nurgakivi saates rääkinud. See on väga põnev. Meenutame veel vaatajale, mis sellega teha saab ja mis selle põhilised omadused on. No tegemist on hästi kompaktse ja tugeva nii-öelda külmikuga. Et tänu sellel kompressormootorile, mis seal on sees, siis ei sõltu sellest, mis on välitemperatuur, mis on sageli autokülmikutel see põhiesi. Et ta langetab ainult 20 graadi välitemperatuurist. See aga paneb puhtalt -18 kuni +60. Ja seda kõike on võimalik saavutada ka täiesti tavaliste Makita 18-voltist akudega. Et ta töötab niimoodi, et 2 akut võib korraga sisse panna, aga ta tarvitab ainult 1 aku voolu kogu aeg. Lisaks on võimalik autosigareti süütajast ja vooluvõrgust seda kasutada. Ja see muudab nagu just eriti mugavaks, ta, kui kuskile matkale minna, saab võtta kohe endale. Ei pea isegi sooja ja ka külma jooki kaasa võtma. Külmiks saab ise selle jahutamisega kohe hakkama. Ja loomulikult suur pluss on see siis, et tõesti ei pea akut kulutama, kui sa oled autos. Muidugi need, kellel on palju Makita akusi, siis nendel vist ilmselt probleemi pole. No nendel kindlasti seda probleemi pole, aga üldiselt on ikkagi mõistlikum, et kui külmik saavutab oma temperatuuri, siis akukulu on palju väiksem. No Makita on tuntud oma mutrikeerajate ja akutrellide poolest. Kas midagi sealt valdkonnast ka on pakkumistes? Jah, tuleb näiteks mutrikeeraja TTV700Z, mis siis tavapäraselt on hästi võimekas mutrikeeraja. Et tal siis newtonid astmed on 700 newtonid kuni maks 1000 newtonid. Samal ajal olles üsnagi kompaktne selles suhtes. Musta reede raames siis tuleb seekord kaasa ka 6 ampertunnine aku ja jõupadrunite komplekt. No kui me räägimegi nüüd nendest kaasa tulevatest kingitustest, siis no ma saan aru, et akud on ühed põhilised asjad. Mida veel? Ongi erinevaid tarvikuid võib lisaks tulla. Et seal on vastavalt toodetele tulevad erinevad asjad. Näiteks ühe kombokitiga on võimalik üldse saada tasuta raadio. Et uus 40-voldine raadio, mis toimib ka 18-voldist akude pealt. Aga kõik Bluetoothid ja asjad on olemas seal. No, musta reedeni on tõesti ainult alla 6 päeva jäänud ja Makita pakkumised on vahvad. Ma saan aru, et tegelikult väga paljud tooted on suurusjärgus 45% soodustusega, rääkimata nendest kingitustest, mis kaasa tulevad. No, teadupoolest aku on üks selliseid kallimaid asju akutööriistade juures ja kui nüüd mõne tööriistaga tuleb kaasa tasuta aku, siis see on minu silmis juba suur võit.
Makita musta reede kampaaniast võtavad osa mitmed erinevad Makita edasimüüjad. Edasimüüjate nimekirja leiate Makita kampaania lehelt. Kampaania lehel tiksub ka see kellaaeg, mis näitab, kui kaugel see must reede on. Ja ärge unustage, et must reede ei ole ainult reede, vaid see on reede, laupäev, pühapäev. Nii et terve siis kolme päeva jooksul on teil aega reageerida, oma lemmiktooted välja valida ja ühte või teise kauplusesse nendele järgi minna. Miks mitte siia samasse ehituskaup 24 ja Tabasalus?